reyna. Fríll. Fyrirgeðu, hvað er hennar fríll? Hvað er fríll? Fríllinn er furðuleg skepna og ljót. Með logandi augu og hann eins og spjót. Á lappunum hefur hann hnífskarpar svær. Bakinn er vængjaður vaxa tvær. Hún bakinn á hann? Já, auðvitað kúri, já, nákvæmlega. Nákvæmlega. Því bakinn snýr upp og hittnir á því. Svo þekkist þeir vinstri frá hægri sín. Já, stærð þessi víróttu brjálæðisleg. Svo lögmál hún brýtur. Á margfaldandi. Jarðir. Og stappar allt á höfðinu þríhótt. Við stendlum við fólt. Og það eru gótt. Það er margt fleira sjá. Já, hún skelfur og skegur. Bóðis í vegur, hún ferlega fjórhöfða fríljóð. Vá, flott. Flott? Segðu með það meitt. Það er svo hreint ekkert flott. Fríllinn er lævi svo lævist við skó. Hann þarf vist að lömmuskap aldrei í nóg. Ef kemst upp að fríllum, hann tekur á ræð. Og hamast og hamast. Svo móður og mæs. Þykir hann gyrðænir og ég tökjó og húsi til mörla í fíkjörnum spór. Það best er þó að hann.